Dumelang Afsheni, goeiemôre, goeiemiddag, sanibonani, molweni. Welcome to another warm episode of Ignite Podcast. Igama lami Asanda, mme wasetshaba, mme Moroti wa Afrika Borwa. Today guys, sisendaweni whereby sobe sivakashele umakhulu osibhaleleyo guys, nemeko yakhe emaxongo kakhulu ebekufanele size sizowitnessa ubunzima abheke phansi kwabo. Singaphosanga amaseko, masiphuthume sive into yobana ugogo ukhala ngantoni. Makhulu kunjani? Yaphila njani wena? Yaphila. Igama lami Asanda, ndiphuma kwishow ebizwa ngoba kwa Ignite, ishow enceda abantu. Ndicela ke ukubuza into yobana umakhulu ngubani nokuthi usibhalele ngantoni namhlanje. Oh, ndingumamsithweni. Kwachagi ke apha ekhaya. Ewe. Into endidala abantu ndikubhalele mntana. Ndirhalela uncedo. Ndiva kuthiwa le show yakho iyabanceda abantu. Ma. Ndihlala ndodwa apha ekhaya nje ububona. Azange mntamke ndibe namntwana. Ngoku ndinengxaki apha endenzekalayo apha edala uba ndicela uncedo uba akho nto ningandincedisa ngayo. Njeba ndihlala apha ekhaya ndihlala ndedwa. Ngoku ndinengxaki apha. Ngenye imini ndihleli apha ndiva kunkqonkqoza abantu kwakungathi kuyanetha ngaloo mini. Hayi ke ndive umntu onkqonkqoza ndithi mna ngena. Xa ungena abantwana ndingabaqhelanga apha abafutshane. Xa ndibajonga abantwana apha ebusweni andibazi. Oh, okay. Ase ndibabone nokuba ufutshane baba ndibuqhelanga. Okay. Ndibasile ke apha endlini njengoba ndihlala apha. Akulo mkhukhu wam. Bavele baqonde emlilweni. Abantwana babuze njani makhulu, ndithi hayi ndiyaphila abantu bam. Baqonde emlilweni bothi. Ndithe ndisamakekile bafutshane mntanam abantwana, bafutshane njengabantwana bam ndike ndibabone eTV-ni phaa kwamakhelwane. Kukhona abantwana abafutshane nje. Baqhelekanga. Ndithe ndisabhekeyo ndisaxela uba ndothi abantwana babanaba ndisatshawukhekile futhi ndibokoyika ubuza uba abantu abakwabani. Hayi omnye wabeqonde engxaweni. Epheka? Embizeni. Hlamba imbiza, wabeka ipapa, omnye wahlambisa osipani, wanqunqa ikhapheshu. Ndithi nayibo, wapheka. Futhi abantwana njengoba mntamba izinto apha emkhukhwini zisibeke emabhakedeni. Uyayazi ibhakede enomgubo. Uyalazi ibhakede elihlala amafutha nje igrosanya yam ndiyifaka epheyileni, vale. Bapheka abantwana. Ngomini mntanam ndalala ndingazi uba ndizothi intoni nale. Hayi basho futhi baphaka badla bandiphakela. Hayi ndangahle. Ndihlala apha ecakomlilo ke njengoba bendikade ndiye ekliniki. Kunethile babe kunetha amavukazi kandi ayandozelisa. Hayi ke ndihleli apha ndiqobe ubuthongo ndilale. Hayi ndingakudla ukudla okwabo. Qobe ubuthongo ndilale. Hayi ndivuke ekuseni ndivuke abasekho. Ndiphaphame nje ebusuku noma ndingalazi ngalo ixesha. Ndiphaphame ebusuku hayi andivala abavalanga apha emnyango. Kuvale nje uhlalo la ezantsi. Ndivaleke njengoba sivala ngothayela ontasike lento uhlango olungacacanga. Hayi ke ndivale ke ndilale. Ndivuke ekuseni ndike ndibabalisele omakhelwane abantu bafutshane nabo. Baye emakhelwane. Ndinento endingayazi apho khona abantwana bakafika phaa phezolo. Ndingabazi noba omakhelwane bandithetha uba mhlawumbi okanye andazi noba bandithetha uba mhlawumbi okanye bendiphupha. Ngathi liphupha. Ewe. Ndithi mna bendingaphuphi. Ndithetha ngento eyenzeke phezolo. Hayi ke andicebise omnye umakhelwane uba ngeke. Mama ngeke funa le nto yokuhlala wedwa ayilunganga. Ndithethe nomntwana kwamakhelwane ke. Makhelwane ndibone umntwana ke ozondifowunela. Ndike ndifowunele ekhaya apho ndizalwa khona. Ngoba ndisafuna ukwazi uba ifemeli yakho yona ithini zawuze uhlale wedwa njengoba kutheni. Hayi ke mntanam njengoba loku ngokuyandikhula. Bendizihlalela nje nabantwana bafike bavakatshe ngelo xesha baphinde bahambe. Hayi. Awufonele ekhaya ke ngoku bathini? Ekhaya kaloku wacaba bandinika omnye umfana okabhuti. Iphelo likabhuti omncane. Hayi ke mntwana wapasa u10 nje besalinde indaba yesikolo. Ethi isikolo kasicholi. Andizazi nezikolo ke mna ufunda upasa u10 uphinde udinga isikolo futhi. Hayi ke bandinike lo mntwana ke. Zohlala inkwenkwe apha kakade. Ehlala kumntwana ekhalaza ke mntana. Ngoba lo mntwana sihlala apha. Apha elikyotyombe. Ewe, lilo la tyotyombe lam eli. Hayi umntwana ahlaleke.
kanti umntwana bebekisile ke emasebenzini hayi afoni nini athi unini asendixele umntwana ngoba unefoni kanti ndifumene itorho. Make mama le nto seyinexesha elingakanani isenzeka ever since umfana ehambile? Ngoku ke bendihleli fanele umntakabhuti wahlala inyanga yonke apha. Kha bafike ke abantwana babini bangamantombazana kha bafike sisihlalele nje kakuhle kabe udathi umntwana anti abantu kanti uthi babebefika bentasika pha ngale mini kahamba umntwana avuka hamba umntakabhuti aye le eThekwini ndifike ndiye ekliniki lusuku lwam njengoba ndipila namapilisi entasika okugula. Xa ndibuya ngomini nditshixile ke mntam ngoba kaloku ndiyatshixa apha kona ngoku nje wena ndiyayitshixa lo indlu yam le. Ndifike bavulile ndibuze ke namhlanje ndithi ke mna yho nibuyile nivulile endlini nam nivule kanjani bave babhekane bathi ke bona ebungatshixela thina ngoku xa ndibabuza babhekane bangathethi into babhekane. Ewe ndinaloo ngxaki ke mntam apha okoko ke abantwana hayi ke basapheki ke ngoku bafike nje bahlale futhi ndiyabeva hayi vothu abantwana ndibabona sebela bangena apha emnyango ndibabhekile. Okay, kona ke mama nyani ke ebunyanisweni inoba ezinto zifika kuba kaloku imeko imaxongo ngoba xa sesithetha inyana akekho umuntu ophilayo ekufanele ngabe ohlala endaweni enjengale ohlala kuwo. Apha ke mama kwishow sibukelwe ngabantu abaninzi naba-sponsors aye asincedise kakhulu kwingxaki ezifana nale obhekene nayo. So njengangoku ke khona ke abantu abasibukeleyo abazokwazi baphoseke uncedo lwabo ngendlela ke ekufanele ngabe abanceda ngayo, at least bakufumanele indawo indlu ehloniphekileyo njengomuntu ohloniphekileyo. Siyakuthembisa mama kwelo cala sokuncedisa kakhulu. Ndiyabonga mntanam. That was it ke gaye kwishow yethu yanamhlanje. Ndaniyazivela ke into yobana imeko kamakhulu imaxongo kangakanani, and kwaye guys ayekho umuntu ekufanele ngaba uhlala endaweni enje. It's a pity ke into yobana akanamntwana engaba mhlawumbi ngaba ukhalela kuye ongamncedisa entweni ezithile njengoba ehlala endaweni enje aendaphe efikile nabo nizinto asoluba zitikoloje, and kufanele ke futhi sifike endaweni enje kuba imeko enjengalele emakhaya akuyiyo engahlala umuntu ophilayo. Bangaba ke nawe unento ofuna into yobana sikuncede kuyo, ungasebenza nje i-information evele kwi-screen sakho noba nje usihithe kwi-inbox and then uncedakala ufike kwishow yethu. Igama lam ngu-Asanda ke mme waseTshaba, mme Moruti wa Afrika Borwa. Till sidibane again, goodbye.